cale tout, maudite tout. Aujourd'hui, je vous propose donc une recette de pastilles de bonbons anti-tussif à base de gingembre, mélisse, citron, miel, citronnelle, comme pour dire mon aliment, mon médicament. Suivez-moi en cuisine pour la préparation de nos pastilles de nos bonbons. Veuillez liker, commenter. Surtout n'oubliez pas de vous abonner à la page pour ne manquer aucun numéro. Allez, on embarque! Un peu de confiserie ce jour. J'ai pensé aujourd'hui concocter pour vous des bonbons, des pastilles anti-tussif à base de mélisse. Pour concocter nos bonbons, nos pastilles, nous aurons besoin de mélisse, de citron, de gingembre, un peu de citronnelle, des fleurs d'hibiscus, juste les pétales pour colorer. Nous voulons une belle couleur rouge, du miel. Si vous avez des feuilles de menthe fraîches, vous pouvez les utiliser. Moi, je n'en ai pas, donc je vais utiliser quelques cristaux de menthe, juste un peu. J'aurai besoin aussi de miel, de l'huile d'olive. Les gingembre, les citrons, je vais râper le zeste et presser le jus. Donc voilà pourquoi notre râpe se retrouve sur notre table. Dans cette assiette, nous avons du gingembre râpé, des fleurs, des pétales de fleurs d'hibiscus et un zeste de citron. Nous allons commencer par faire infuser notre citronnelle. Juste un peu d'eau. Trois petites minutes suffisent. Nous allons sortir notre feuille de citronnelle pour garder juste l'infusion, donc l'eau infusée. Et nous allons ajouter la mélisse. Laissez infuser quelques minutes. L'un des bienfaits de la mélisse, c'est de procurer le sommeil. Vous savez, quand on tousse, le sommeil devient difficile. On va tamiser pour recueillir juste l'infusion. On va recueillir l'infusion tamisée pour y mélanger, la faire bouillir avec des pétales de rose, question de bien la colorer d'une belle couleur rougeâtre. Nous allons ajouter le gingembre râpé, le zeste de citron pour parfumer aussi, et nous allons laisser bouillir pendant quelques minutes. Nos pétales de fleurs d'hibiscus ont bien teinté notre mixture. Nous allons encore passer au tamis pour recueillir les jus, l'infusion de gingembre, de mélisse, citronnelle. Nous allons recueillir encore pour remettre au feu plus tard. Voilà, ça commence à frémir. Comme ça frémit, voyez-moi cette belle couleur rougeâtre. J'ajoute un peu de mon huile d'olive. Du miel. Je n'ai pas de menthe fraîche, donc je mets quelques cristaux de menthe. Je presse du jus de citron. Et commence l'étape de remuer. On remue sans fin, on remue sans cesse. Voilà. En train de bouillir.
La consistance de tout ce que nous avions mis auparavant est en train de changer. Ça prend une texture plus caramélisée. Nous n'avons pratiquement plus d'eau. Il ne reste plus que le miel coloré. Je sens un très bon parfum de cristaux de menthe mélangé au zeste de citron. Bientôt, nous allons décharger pour poser dans le moule afin que ça puisse se coaguler. Dans cette poêle, j'ai versé de l'eau glacée, de sorte que quand je vais verser le sirop obtenu dans les moules, que ça puisse se solidifier rapidement. Là, je viens de verser le sirop obtenu dans les moules et je les ai mis dans de l'eau glacée afin qu'ils puissent se solidifier. Les plus courageux peuvent tenter d'étaler la pâte de sirop obtenue sur leur planche de cuisine et peuvent, après l'avoir badigeonné d'huile et se badigeonner d'huile les mains, commencer à confectionner des petits bonbons en forme de boulettes comme celle-ci. Depuis ma cuisine au Congo-Brazzaville, moi, maman Lydie, je vous dis bonjour et je vous souhaite la bienvenue dans ma cuisine pour la préparation de nos pastilles, de nos bonbons à base de mélisse que nous allons mettre dans les petits bocaux. Voilà, je vous prie donc de bien vouloir vous abonner, de liker et de commenter pour ne manquer aucun numéro. Voilà, je vais goûter une pastille que je vais mettre dans la bouche. Le goût, le parfum. Je sens un léger goût de gingembre. Le sucre du miel qui va essayer d'alléger ma souffrance au niveau de la gorge. La mélisse qui va me procurer une sensation de bien-être, faciliter mon sommeil. Très chers amis, vraiment je vous encourage à consommer de la mélisse. La mélisse est un médicament. La mélisse qui a beaucoup de vertus en elle. La mélisse qui facilite le sommeil aux insomniaques, procure du sommeil aux insomniaques. La mélisse est un régulateur d'hypertension artérielle. La mélisse garantit une sécurité contre les maladies cardiovasculaires. La mélisse est pleine de bienfaits. Adoptez-la dans votre cuisine. Faites-vous un thé de mélisse, une infusion de mélisse à base de miel le soir quand vous êtes insomniaque et vous ne serez pas déçus. Kosu kosu, tu vois non? J'ai juste sucé une pastille, hein? Tu commences déjà à évacuer. Tu commences déjà à libérer le chemin. Nazo longayo, comme disent nos parents quinois. Nako longayo, ulongami. D'ici le prochain numéro, je vous dis au revoir.